Awas sira Garuda Batara. Iki sampun tembanye nanti kamu kaden beda pebarang. Dia satu manusia tangguh laki gelis. Itu sira mengenjuda kaden beda pebarang. Ayan bakana awas sira Empu Tembanye. Ayan sira nurut kuat. Yen sira dudu sakti makin dan berani mati. Sira kaden beda laut. Ronde pertama. Ronde pertama antara Empu Tembanye dengan Garuda Batara. Sayangku, aja suruh kutu senapang ada bilang lagi. Aku niki datang pada bilang lagi sayangku suruh kutu. Wah, tadi manira. Hasil tetangkap lawan Raden Rungkak Harapan Dulu. Awas, rupanya ini Raden Rungkak masih gabung. Awas. Raden Rungkak saya ke. Raden Rungkak, awas, ngamuk sira Raden Rungkak. Daya ke sira bajil. Daya sira dulu tahan makin mati sira, awas. Ah, saya ke sira. Oh, masih ronde yang pertama. Masih ronde yang pertama. Ah. Oh, bajil, mati sira makin bajil. Awas. Oh, ronde pertama berhasil. Ada sungguh, Ferry. Ferry, sungguh, Ferry. Sai, bani, sai, bani, babi, babi. Ni, dalam motor ni. Beler, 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 lawan BRI. Raju dari Presiden Sedah Kepe. Pada Sedah Kepe. Ujang Kepet, Ujang Kepet. Iya. Di tengah, di tengah, di tengah, di tengah, di tengah, di tengah. Ada, Bu. Iya, ada bola balik. Bola balik. Ada YouTuber bola balik. Lah. Pak Dewa, tak pernah, Pak Dewa. Kita pindah ke sebelah dia. Dekat sampai Pak Dewa. Pak Dewa, terus. BRI slow. Weh, sampai yang lagi. Weh. Terus, Pak Dewa, terus, jangan biar. La ilaha illallah. Lu jangan kepet, Pak Dewa. Sai badi, sai badi. Ada sai badi sungguh. Terus, Pak Dewa, terus. Terus, terus. Hai. Balik, balik, Pak Dewa, balik. Iya. Inilah saudara-saudara anggota dewan kita yang sangat peduli terhadap budaya Sasak. Oh, awas, awas. Bang Adu, Bang Adu, Bang Adu, Bang Adu. Aduh. tuh, tuh, Bang Ilham Banjo. La ilaha illallah. Dengan pada selem caca, selem tumbang. Nah. Satu kene sira masih wani angkat senjata dulu pada bidan lagi. Putih hijau rukang makin tak bawa dua. Awas sira bajil, awas sira bajil makin mati. Sira pada bidan lagi. Putih hijau rukang makin rambut pada bidan lagi. Ronde ketiga. Awas, awas, sira makin mati. Iki hijau rukang rasane kene. Kembali. Pada selung mati, pada selung tujak tempi. Awas sira bajil, pakai janji sira kembali. Iya. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Kita saksikan apakah Bajil mampu menghadapi Hijau. Kita saksikan di ronde yang terakhir. Siapa yang harus mengalah dan siapa yang harus memenangkan pertarungan ini? Ronde terakhir, awas ya, Bajil. Ini makin hot banget. Ije rungkak malih gabung kane bidan lagi. Ah, ronde terakhir. Awas, iki ije rungkak malih angkat senjata. Maju terus mundur, tapak mereka terlayang. Awas, awas, lagi. Ah, yang ada awas. Awas, beli, awas. Ambek senjata nire, Bajil. Ambek senjata nire. Ai, si jasa tu boleh bertahan makin mati. Siap, pakai dengan lagi. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Awas balik. Apa nih ini berubah? Saya di sini. Balik. Iya, baiklah, saudara. Terakhir. Nah, patuh-patuh, tante pesemeton. Kita bermain. Salah-salah seperti anggap layar sentuh, no, Samsung. Baik.